Ciao. Ciao. Ciao mulamut, dan sinix mulamut. Kuplaja. Talu perenäinen. Kutsuke kuitas tahes, aga me oleme Saaremaal. Mulla peenras. Me oleme Kaspari isä juures. Peetri puhketalus. Ja. Niin, siin oleme. Mulla sees, reaalselt. Mulla sees. Kui te mõtlete, et miks mul otsa ees on siuke haav, siis mulle kukkus reaalselt siukene kappi liist otsa ette. Seega hea, et ma elus olen. Tervitused kõigile. Aga tegelikult ega midagi huvitavat mul tegelikult rääkida ei ole. Homme teeme siin tünnisauna. Täna käisime linnas kaltsukas shoppama, nagu linnarahvas teeb maale tulles. Ja siis ma ei tea, ma näitan teile paari trikki, mida ma oskan, aga mis siin muud teha? Läks hästi, et ma koera junnises ei maadunud. Aga kus on koerad? Torpedo, tornado ja kus on mürsik? Mis meil siin on? Maksim! Kas sa naeratasid? Kas sa naeratasid just? Okei, ma pole never näinud, et kõik koer niimoodi hammastega naerataks. Maksimus, tule naerata kaamerasse. Kaspar, ta naeratab ju. Maksi. Tegel. Ei ole. Ei ole naerata. Mis asja? Tule naeratas niimoodi. Karu. Näe, issi seal. Tegi sauna tule alla. Oi, aitäh! Ütle aitäh! Oota, milline ta välja näeb! Jaa! Siin on meil siis see peamaja. Siin minu taga on saun. Seal on peomaja. Seal taga on veel ööbimiskohad. Seal minu taga on üks ait veel, kus saab ööbida. Et siin on hästi palju ilusaid kohti. Jaan ja Tuuli on ka meiega, ma ei saa ennast tõsiselt võtta, kui mingi see asi on sul otsa ees, on ja nagu kaugemalt. Jaan ja Tuuli on ka siis meiega Saaremaal ja lapsed on ka kaasas Ruven tuvas sööb. Ja siis Adeline tuleb koos tädi Moonikaga täna ka korra siia. Kuidas sa lähed tutu? Tutu aeg. Nii, käsi kõrva taha ja tutu aeg. Ei saa magada, kõik sõbrad tahavad mängida. Näe, ussike on matul. Ongi ussike. Lähme sööma. Nämmi, poistel on seal väike nutinurk. Väike preemia. Nii, siuksed näod on peas. Tattised. Vau! Vau, kui lahe! Vasta uuesti siis. Ja kohe saad sinna ka. Vossa pois, kõik tuled on ka. See annab nüüd palju juurde ju. Vau! Äge! Kuule, emme läheb sauna. Tšau! Meie praua teeb sulle mulla. Nii, vanni pole, siis tuleb kass. Kaks tükki, jah? Aha! Aha! Nii mõnus! Oi! Assanuga! Siuksed tünnid, siuksed tuled. Mõnus! Sulle meeldib saunas käia või? Kohe või? Juba sa võid riidest lahti võtta ka siin chillida. Aitan! Roven, ei söö vannipalle! See on seep! Need ei ole kommid.
Need on keha koorimise jaoks keha seebid, mida Kati teeb. Tanan. Ma tean, ma tahaks ka neid süüa, aga need ei ole söödavad. Tuttu! Tuttu, Riia! Tuttu! Kas sa saad? Ja tööd ja homme näeme. Ja tööd. Tada! Ole! Tada! Nii armas oled. Tada! Mis üllatus meil õues on? Vautsi, vau, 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 vau! Kas on soe või? Või ei ole? Jaa! Selline veepark! Kas ka Miltsa? Sina oled ka või? Roven tahtis näidata mulle, kuidas ta sündis ja teki sisse pandi. No näita, millise näoga sa sündisid. Vaadake minu poja. Siuke nina piilus siit seest. Oi. Ah, nüüd ma nägin. Nagu jänku. Jänku. Ei, no selle mõttes küll, aga noh. Mis ma ütlen? Siis on kaks sammast. Jah. Tulenil on No nii, Pupsi. Sina sööd oma lemmikut. Manna putru. Oli hea, emme tegi on ju. Kuule, mis sa päeval ütlesid? Issi puder on palju parem kui enne. Ruvan. Oli nii vä? Aga nüüd sa mõtlesid ümber või? Issi teeb paremat putru vä? Ära, pane lapsele sõnu suhu. Õhtu käes. Varsti tuttu. Kuule, kuidas tünni saunas oli? Arti. Oli mõnus, on ju. Kuule, emme pudru on ikka parem või? Jah. Nüüd on aeg koju minna. Enamus asju on autos. Sõrga läheds kaugu. Nende riiete ja asjade kokku korjamisega läheb pool aastat. Igast vidinad ja mänguasjad on igal pool laiali. Roven on juba autos ja tahab minna loomaeda. Me lähme kuskile Jaana linnufarmi, kuhu me oleme tahtnud minna juba mingi 3 aastat järjest, nii kaua kui Roven on olnud. Aga alati midagi ette tulnud või ta on magama jäänud. Seega siin ka riided. Oh lord! Kui nunnu! Hästi. Palun. Saad seda topsema. Kallis. Palun, teda. Mis tahab? Oh my god. Kui nunnu. Maamala. Või alpaka, ma ei tea. See nii nunnu, sii nunnu. O kassiga! Tule! Tule kaata! Näe, oma väikse ambaga võttis. Nägi! Ma mulle toima! Lähme sebrade juurde! Sebrad! Sebrad! Roven, tead, et sebrad olid kunagi emme lemmikloomad.
Ma pole kunagi vist sebrasid nii lähedalt näinud. Vaata, tema tuli ka. Anna talle ka üks. Pane sealt. Hästi. Lups. Nii, pane moka vahele. Nii. Lalala, nad isa ka kuru need uulen. On jõud, on mingi isane. Tägi siia liu tallatul ka emme. Liu väljakul nägid ka neid või? Kuule, aga hakkame siis seitsima. Aga selline väikene mõnus jaanalinnu farm, et Roveni vanusele 3-4 aastasele siuke idekas 15-20 minutit toimetada. Vajadusel rohkem muidugi. Aga hästi nunnu.